L'âme humaine. Quel blasphème a souillé ma bouche? Qu'ai-je dit? Parce que la nature, en de calmes retraites, pensive et loin de nous, poursuit ses fins secrètes. L'effort libre m'est-il à jamais interdit? Fais-je qu'obéir à cette reine altière, alors qu'en frémissant je triomphe de moi? Suis-je étreint par la loi, l'impitoyable loi, comme ce monde aveugle et morne, la matière? Ah, que des millions de prêtres à genoux adorent, s'il leur plaît, la déesse au long voile, dont l'invisible sein épanche un lait d'étoiles. Une libre puissance est apparue en nous. Je ne renonce pas à ma noblesse humaine. Si la nature veut m'asservir à ses lois, âme fière, j'aurai ma révolte parfois. J'écrirai vers Dieu, si c'est Dieu qui nous mène. Penché sur le cruel mystère d'où je sors, j'ignore si jamais j'en pourrai rien connaître. Mais le cri du devoir retentit dans mon être, et je n'ai jamais pu douter de mon remords.